Alors donc venez, suivez-moi et surtout ouvrez grand vos oreilles parce que je vous emmène au pays des belles histoires. Alors tout d'abord, je dois quand même vous avouer que j'ai un secret. Alors je connais très bien le monde des fées et des elfes. Je connais tellement bien ce petit monde qu'ils m'ont, lors d'une cérémonie, renommé Fée Mortelle. Et l'histoire que je vais vous raconter, c'est réellement passé. Ah si, je vous assure, hein, ça s'est vraiment passé. Une histoire tout à fait incroyable et pourtant bien réelle. Ce jour-là, je flânais le nez au ciel, comme toujours. Je frôlais les arbres, caressais les fleurs, saluais les farfadets, chantant tout autour de moi, qui m'accompagnaient dans ma balade. Notre chemin nous a tout naturellement menés jusqu'à un marais. Et au milieu de ce marais trônait un grand sol pleureur. Il occupait le dernier espace de terre. Alors fermez les yeux pour mieux imaginer, voilà. Alors l'énorme sol donnait cette impression de force et de puissance. Il apparaissait comme un roi en ce lieu. Ses feuilles semblaient être toutes recouvertes d'une fine couche d'or et les branches toutes d'argent. Le vent se prenait dans ses branches pour laisser planer un murmure agréable. Et entre les chuchotements, j'entendais comme mon nom. Fée mortelle. Fée mortelle. Alors intriguée par cet appel, je m'approchai. Et à ce moment, les farfadets m'attrapèrent par les mains et m'ont entraîné plus près. Encore plus près. Il était une fois une fée trop curieuse qui, pensant ne pas être vue, s'est fait prendre au piège du beau prince pleurant. Et oui, il existait il y a bien longtemps en ce lieu même une terre qui appartenait à un beau prince orphelin. Un mauvais génie s'en était pris et de peur de ne pouvoir le conquérir, il lui jeta un mauvais sort. Tout autour de lui, un marais infranchissable s'installa. Des jours et des jours, notre pauvre prince pleura sans jamais céder à l'esprit malin. Notre fée trop curieuse eut vent de l'histoire. Elle était si espiègle qu'elle décida de délivrer ce prince. Longtemps, elle alla se cacher derrière un mur d'ajonc pour l'observer, pour apprendre à l'aimer et pour le délivrer. Un jour, enfin, sa stratégie s'est dessinée. Alors elle se mit au bord du marais et d'une voix claire et forte lui cria « Mon prince, ne pleurez plus, j'ai trouvé la solution pour vous sauver. Je vais marcher sur ces nénuphars jusqu'à vous et à mon arrivée, tendez-moi vos mains là je déposerai de ma poussière d'étoiles et vous deviendrez léger. Léger comme une plume, si léger qu'à votre tour vous pourrez marcher sur les nénuphars et quitter cette terre maudite. » Mais la belle voix cristalline de notre fée curieuse réveilla le mauvais génie qui entendit tout, jusque dans les moindres détails. Il laissa traverser la petite fée espiègle, lui laissa répandre sa poussière dorée, mais à ce moment-là, il s'interposa. « Ah, prince, alors comme ça, tu voulais m'échapper, quitter ta terre et devenir si léger que le vent d'une seule rafale t'emporterait. Oh, malheureux mortel, te voilà pris au piège une seconde fois, que mon désir s'exécute, que tes pieds s'enfoncent en terre pour devenir racines, que tes jambes se soudent pour devenir tronc, que tes bras soient branches, que tes beaux cheveux soient feuilles et que celles-ci gardent la couleur de la poussière qui te fait mériter ce sort. Et pleure, beau prince, pleure sans cesse. » À ces mots, le prince se transforma en beau sol que tu vois devant toi, fée mortelle. Me racontaient les farfadets. Alors me vint l'image de la fée curieuse mais que lui est-il arrivé, que s'est-elle enfuie? Alors leur demandai-je intriguée. « Vois-tu, à la vision de son prince pris dans le sort, elle fit chemin contraire, sonnant à toutes jambes de fleur en fleur. Il ne lui restait qu'un seul bond avant de retourner et de retrouver la terre ferme, quand le génie se met à rire. « Mais qu'est-ce que tu croyais, petit écervelé? Que j'allais te laisser en paix? Tu as voulu délivrer ton prince, tu l'admirais, oh, que c'est beau, mais je ne suis pas attendrie. Eh bien, que l'éternité tu sois prisonnière, tout près de lui, à l'admirer encore et toujours. » Sur ces ricanements, la terre se recula, et notre fée fut engloutie par les eaux. Aujourd'hui, on peut encore la voir prise au piège d'une flaque et entendre le prince chuchoter et réclamer sa délivrance par tant de vent. Comme aujourd'hui d'ailleurs.
Tu entends le vent? Tu entends le vent, écoute. Le prince appelle. Approche-toi, fée mortelle, regarde le fond de l'eau. Moi, j'avais peur, alors j'étais très très émue. Mais ma curiosité était si grande que, poussée par mes sens, je me suis penchée. Le vent faisait bouger la surface de l'eau, mais quand celle-ci est redevenue lisse, j'aperçus à ma grande surprise le visage d'une fée curieuse qui me ressemblait étrangement.